Maleni igama lam ndinguLithemba Hope Jani. Ndiqale kwaLouis Agriculture last year uqala kweprogram. Iprogram ndibone kwi-SA Youth nda-aplaya ndawufumana umsebenzi. Ubomi bam bebubhora and ubomi bam bendingumntu ohlala ndihamba pha esithubeni, but once ndafumana apha kwaLouis Agriculture ndiye ndanobomi obu-focused. Ndavuka ndize emsebenzini, nge-weekend ndizenza izinto zasekhaya, Monday ndize emsebenzini, so i-opportunity ayi-great kum. ULouis Agriculture undincede kakhulu. Bendingumntu obengayazi igadi, but ndithe ndisofumana apha ekhaya ndafumaniseka uba ngoku apha egadini ndiyakwazi uzenzela, ndazivulela nesitiya sam pha ekhaya. Ndiyakwazi ke ngoku noba ndithi sendihleli pha ekhaya, uba kuhleliwe nje ndithatha abantwana basekhaya singene egadini senze loo nto yenziwayo, ube mhle umsebenzi wethu. Kakhulu kuba kaloku siye sathi sisofumana ezi tools zalapha emsebenzini sakwazi uzisebenzisa emakhaya, sizigqiba kwethu uzisebenzisa emakhaya sizihlambe siphinde sizibeke ngendlela esasifundiswe ngayo zii-facilitators zethu apha esikolweni. Kuhle kakhulu. Bendiqala uba exposed kwizinto ezifana nee-forks nee-spade kuba kaloku thina emakhaya besingenazo izinto ezinjengee-forks, besihlala sisebenzisa nje igaba njalo ngamaxesha onke. Napha emakhaya ke futhi nathi ngoku sesibonile uba ayikho nto inzima ngothatha nje ingxowa yakokwenu uzenzele nje ithanela yakho, wogqume nje izityalo zakho. A wise man once said to us, we can't be a billionaire using our own hands ukutyala nje ungakhange uphakamise into enzima.